sekolah bernama SMK Negeri 1 Dente Teladas sedang melaksanakan proses pembelajaran. Melaksanakan proses pembelajaran, bel istirahat pun berbunyi. Di sekolah tersebut ada circle yang memang terkenal dengan kejahatannya, yang suka menindas, memalak, dan membuli orang di sekolah. Dan circle itu pun akan ke kantin. Woi. Dengar-dengar ada siswa pindahan ya dari sekolah sebelah. Terus apa urusannya sama kita? Katanya anak orang kaya loh. Nah, pas banget. Bisa kita palakin tuh anak. Oh iya, bener juga ya kata Lia. Nanti kalau dia ngelawan gimana? Kalau dia cepu ke BK gimana woi? Halah, gitu doang. Udah biasa kita mah. Weh, anaknya lewat weh. Pagiku cerahku, matahari bersinar, ku gendong tas merahku di pundak. Selamat pagi semua, ku nantikan dirimu di depan kelasmu, menantikan kami. Woi culun, sini loh. Hah, saya? Kalian manggil saya? Iyalah, siapa lagi? Dengar-dengar lu anak orang kaya ya? Bagi sini gocap. Gocap aja masih minta, kere loh. Wah, lu belum tahu kita. Kita ini yang punya kawasan. Pentolan di sekolah ini. Ya gue gak peduli. Udah, siniin duit lu. Apa sih? Itu duit gue. Wah, lu berani ya sama kita? Udahlah, ajar aja langsung. Udah woi, udah berdarah kepala sama tangannya. Udah, ayo tinggalin aja dia di sini. Iyalah, ayo keburu ada yang tahu. Kamu kenapa? Dipukul tangan Vina patah. Bukan diseret pakai motor, dipukul tangan Vina. Kepalanya sih Dede, kepalanya kenapa? Diapain Dede kepalanya? Tadinya dibenturin. Dibantuin kemana? Ke motor, terus ke aspal. Dai, panggil PMR, Dai. Indonesia, sumber kasih umat manusia, warisan luhur, nusa dan bangsa, wujud nyata pengayom Pancasila. Maaf, kami dari PMR SMK Negeri 1 Dente Teladas izinkan kami mengobati pasien. Siap, amankan lokasi. Permisi. Kami akan melakukan pertolongan pertama. Tolong minggir sebentar. Anggota, tolong pakai APD. Korban mengalami kasus trauma. Korban siap lanjut bantuan. Saya akan melakukan jalur napas. Nadi lemah. Ada cedera di kepala dan tangan. Tim, tolong obati. Saya akan melakukan pemeriksaan kaki. Tungkak kiri atas lutut, tungkak kiri bawah. Ini adalah tindakan pertolongan pertama yang dilakukan oleh anggota PMR SMK Negeri 1 Dente Teladas. Pertolongan pertama adalah orang yang pertama kali melakukan pertolongan di tempat kejadian yang mempunyai keterampilan medis. Tujuan dari pertolongan pertama adalah menyelamatkan nyawa korban, mencegah cedera lebih lanjut dan cacat, serta memberi rasa nyaman dan menunjang proses penyembuhan.
kerja mengabdiku sesama. Putra putri palang merah, remaja Indonesia, abdi rakyat sedunia, luhur budaya. Putra putri palang merah, remaja Indonesia, abdi rakyat sedunia, mulia citanya. Tangan ditandu, angkat pasien, jalan. PMR atau Palang Merah Remaja adalah wadah pembinaan dan pengembangan anggota remaja PMI yang selanjutnya disebut PMR. Kalian bisa belajar bagaimana cara mengobati orang yang terluka, mempelajari berbagai macam keterampilan seperti melalui mengembangkan jiwa kemanusiaan, dan masih banyak hal lain yang bisa kalian pelajari loh. Kami tidak membedakan agamamu, gendermu, warna kulitmu, rasmu, maupun sukumu. Karena siapapun kita adalah sama. Kami nyanyikan, kita akan jumpa lagi. Janganlah ada hati yang sedih. Genggam erat tangan, tanda kita bersatu, menyongsong hari depan yang indah. Kami dari PMR SMK Negeri 1 Dente Teladas mengucapkan terima kasih dan kuy gabung bersama kami PMR SMK Negeri 1 Dente Teladas mengobati setiap luka yang ada.